W imieniu posła na Sejm pana Kazimierza Chomy kwiaty złoży radna Rady Miejskiej Annopol pani Elżbieta Kawka. W imieniu starosty Kraśnickiego kwiaty złożą radny pan Grzegorz Tęcza oraz pan Krzysztof Skórski, kierownik Biura Powiatowego Oddziału Doradztwa Rolniczego w Kraśniku. Stefan, przepraszam. Radny powiatu kraśnickiego, pan Stefan Stachula. Zapraszam delegację Centrum Kultury w Annopolu, Miejsko-Gminnej Biblioteki Publicznej w Annopolu oraz Środowiskowego Domu Samopomocy w Annopolu. Zapraszam delegację Miejsko-Gminnej Organizacji Polskiego Stronnictwa Ludowego. Zapraszam delegację Zarządu Oddziału Związku Nauczycielstwa Polskiego w Annopolu. Kwiaty złoży delegacja Ośrodka Pomocy Społecznej w Annopolu oraz klubów Senior Plus z Annopola i Wymysłowa. Zapraszam delegację uczniów publicznej szkoły podstawowej imienia księcia Józefa Poniatowskiego w Annopolu. Zapraszam delegację uczniów zespołu szkół imienia Jana Pawła II w Annopolu. Kwiaty złożą przedszkolaki z Annopola wraz z wychowawcą. Zapraszam delegację 18. Gromady Zuchowej Leśne Duszki oraz 20. Środowiskowej Drużyny Harcerskiej Nadwiślańskie Trampy. W imieniu Kraśnickiego Towarzystwa Regionalnego kwiaty złoży sekretarz towarzystwa pan Dariusz Zgardziński.
Bardzo serdecznie dziękuję. Szanowni Państwo, za sprawą bohaterstwa naszych przodków mamy dzisiaj własny kraj, terytorium, hymn, flagę, godło, kulturę oraz inne wartości narodowe. Mamy kraj, w którym możemy mówić po polsku. Dlatego w tak ważnym dla nas dniu powinniśmy być dumni z tego, że jesteśmy Polakami. I pozwolę sobie tutaj przytoczyć też słowa księdza, który zaczynał mszę świętą. Powiedział, że nasza obecność tutaj jest dowodem na to, że nasza ojczyzna jest dla nas bardzo ważna. I bardzo serdecznie Państwu dziękuję za obecność. Na zakończenie naszej uroczystości, znaczy życzę Państwu oczywiście dalszego miłego świętowania. Na zakończenie uroczystości bardzo proszę orkiestrę dętą o odegranie roty. Po jej zakończeniu proszę poczty sztandarowe o wyprowadzenie sztandarów. Proszę sobie baczność. Ważność w lewo, wrót.